المنتخب الوطني بعد تعادله امام منتخب غامبيا من اصعب الحكم على المدرب جمال بالماضي، ولو انه الجمهور الجزائري غير راضي تماما على اداء الخضر في مباراتها اليوم. لنتابع جانبا من تصريحات اللاعبين بنجاح وطهرات بعد اللقاء في ميكروفون الزميل طارق بوفليح. شوف فينا عاود رجعنا الحمد لله. هذه نقطة إيجابية، نشوفها إيجابية باسكو التيران سي كاتاستروف ما تنجمش تلعب فيه. الحمد لله نشوف مباراة كانت صعيبة علينا، مازالنا المباراة الجاية إن شاء الله في ملعبنا شفنا فريق هجومي اليوم. بيان سور لعبنا من الأول قدام باش نماركيو. تشوف الأجواء ما ساعدتناش باش نلعبوا الكرة تاعنا. معليش مازال لي ماتش إن شاء الله. Qu'on avait la possibilité de gagner aujourd'hui. Donc il y a de la déception, mais bon, ça reste un bon point dans des conditions plus que difficiles, donc on va s'en contenter. Nadim, une première sortie en Afrique, une première sortie avec l'équipe nationale en match officiel. Cela vous fait quoi? Alhamdoulilah, je suis très content pour moi déjà, pour ma famille, parce qu'ils sont très fiers que je porte le maillot du pays. Et puis voilà, je suis content. Comme ça, qui est à la main courante, qui aux abords du terrain, c'est quand même pas des conditions adéquates pour jouer au foot. C'est vrai qu'au départ, c'est pas rassurant. Cela dit, on a pris la décision de le jeu, donc après, c'est pas une excuse et le public a félicité puisqu'ils se sont super bien comportés. Vous étiez un peu blessé, qu'est-ce que vous avez comme blessure? Un peu de fatigue. Merci Madi, merci beaucoup. Bon, pas déconcentré, où il y a eu un bon état d'esprit. Inch'Allah, on va continuer dans cette lance. Oui, c'est un bon point. Je pense que c'est beaucoup plus, c'est l'état d'esprit. C'est beaucoup plus ça. Qu'est-ce que vous avez remarqué comme changement dans ce match? Non, il ne faut pas. معليش يعني oui, bon, je sais pas, on n'a pas pris le risque. On n'a pas pris le risque. On était obligé de jouer parce que vous savez, quand on refuse de jouer aussi, il y a des conséquences à subir. Wahna, alhamdoulilah, l'essentiel, ça s'est bien passé. C'est l'Afrique, mais bon. Psychologiquement, comment vous avez fait والله اولا نشكر اللاعبين والطاقم الفني، خاصه لان اللاعبين اللي كانوا فوق الميدان نشكرهم على الاداء تاعهم، وكما قلت ما كانش يعني احسن من ظروف مثل هذه باش نعاودوا نرجعوا الروح تاع المجموعه. وشفنا يعني حقيقه لاعبين انا شفتهم يعني في غرفه غير الملابس يعني قبل ما تبدا المقابله، ولما جاء تكلم معاهم يعني المراقب تاع المقابله وقال لهم باللي راح تلعب المقابله، شفت لاعبين يعني حقيقه واجدين وحاضرين، حتى يعني ولو يعني الظروف الامنيه ما كانتش يعني 100% متوفره، اما شفت يعني مجموعه حبت تلعب. وشفنا يعني فوق الميدان حتى ولو يعني كما كنا نقولوا الظروف الامنيه ما كانتش حاضره والعشب يعني ما كانش ارضيه الميدان ما كانش يعني ملاقى يعني باش نلعبوا كره اللي يتميز بها العناصر تاع الفريق الوطني، ولكن في الاخير سجلنا هدف يعني هدف مليح في وقت لا باس به، ولكن راكم تعرفوا الظروف، عدلوا النتيجه 30 ثانيه ولا دقيقه بعد تسجيل الهدف تاعنا، وفي الاخير يعني حاولنا والمجموعه حاولت تلعب وكانت يعني متركزه كثير يعني على الاداء نتاعها، والحمد لله اظن بان النقطه في غامبيا يعني في الظروف الحاليه اظن بانها يعني نتيجه لا باس بها. Non, vraiment, on leur tire chapeau. Les garçons, les joueurs ont été vraiment très solidaires, beaucoup de concentration. Félicitations à eux parce que c'est eux qui ont dû jouer pendant 90 minutes un peu plus sur le terrain, malgré les conditions qui étaient très difficiles, un terrain quasiment impraticable pour développer un jeu qui يحبوهما. Mais en fin de compte, on revient à Alger avec un point. Dans des conditions pareilles, je considère que c'est une très bonne prestation et un bon résultat. C'est votre premier point en tant que président à l'extérieur. إذا استمعنا لتصريحات بنجاح مدان طهرات ورئيس الاتحادية زوتشي الذي ثمن التعادل وأكد بأنه نقطة إيجابية في ظل الظروف التي أحيطت بلقاء من جانب اقتحام أنصار المنتخب الغامبي وكذا سوء أرضية الميدان. ما هو تعليقكم على التصريح؟
اولا شفنا التصريحات اللي متفقين فيها كامل اللاعبين ولا المناجر ولا حتى رئيس الاتحاد الجزائري خالد الدين زكي ان هناك كانت نيه وعزيمه على الفوز. ثانيا الكل ثم النتيجه واعتبرها ايجابيه في ظل الظروف، يعني كما تحدثنا من قبل باللي الظروف الكل متفق باللي لعبت بطريقه او باخرى، ما نقولوش بطريقه مباشره لانه في 90 دقيقه ما كانش اجتياح لكن اثرت بشكل او باخر. نظن باللي الجميع في اللي تحدثوا طهرات سواء بونجاح ولا كانت هناك نيه تاع فوز، لكن الظروف تحدثوا على ارضيه الميدان، تحدث زكي على ارضيه الميدان، تحدث على الظروف، تحدث على الاراده، والجميع اتفق باللي هناك روح مجموعه. روح مجموعه. شفنا مباراه اليوم تعادل فيها والجميع اعتبرها نتيجه ايجابيه. احنا نكونوا مع الصف تاع المتفائلين، ما نكونوش في صف المتشائمين. اول مباراه بالماضي استدعاء لاعبين وشفنا بلي دار قائمه موسعه من قبل، يعني قادر يعاود يولي العناصر اللي راهي في 35 هذيك. احنا نخلوا المدرب اول مباراه، مازالوا المباراه الثانيه وهي الثالثه في التصفيات اللي راح تكون يوم 11 اكتوبر امام بنين بتشاكل. ربما نشوفوا اسماء اخرى، ربما نشوفوا الاخطاء تصحت. احنا ما نفوتوش ما نتجاوزوش كما يقول لك المراحل، ننتظروا نستبق الاحداث. فوالا احنا ماشي دوك المدرب اللي يجي للجزائر اليوم يلعب ما ربحش في غامبيا غدوه الصباح ناطو. لا. لكن استمعنا الى طهرات قال لك لا ديسيبسيون اللي لا، يعني الفريق كان يطمح للفوز والتعادل ربما لا يرضي. بيان سور ديجا كي تبداو تاع لا بوزيسيون بال ديجا وتشوف ضعف تاع الفريق، تقول انت بكل هذه المشاكل اليوم لو ما كانتش المجموعه يكونوا الفرديات نقدر نعمل يعني الفارق ونفوز. ومن بعد تشوف الاداء باللي ما كانش في المستوى تاع كثير من اللاعبين، حتى يعني تكتيكيين ما كانوش يعني في المستوى. شفنا يعني واش قلنا مقبل تعطلات كثير في لا رولونس بور افوار لو ريتم سورتو ديفون، ولهذا اللي ما خلاناش يعني اليوم نفوزوا على فريق باش ما نقولوش ضعيف على الفريق. والان يعني مهمته بالماضي انه مهمته كمدرب باش يرفع التحدي انه يجد الحلول المناسبه، ماشي انا اللي راح نلقى الحلول وماشي سفيان وماشي انت، هو المدرب اللي راه في المنصب هذاك اللي عنده الصلاحيه يستدعي لاعبين وينحي لاعبين ولا بدل خطه اللعب، وهو اللي يدبر راسه في هذه الامور. وحنا ننتظروا المباراه تاع بنين ونزيدوا نحكموا على المنتخب الجزائري. نقول لك الاياب مع غامبيا لو يكونوا الفرديات تاعنا يعني يعني يلعبوا الكره تاعهم نفوزوا عليهم بثلاثه ولا اربعه بكل سهوله. يعني الفريق اليوم الفريق الوطني تاعنا اليوم ما اداش، يعني كان قادر يعني امام يعني كل مشاكل نحيو 50% كان قادر ولو سر اون او دو اكسيون دي زانديفيداليتي تاعنا كنا نربحوا زوج ولا ثلاثه. نعم لنستمع لما قاله الناخب الوطني جمال الماضي في الندوة الصحفية. Ne le torturez pas plus que ça. On est venu prendre les 3 points ici. Les conditions étaient évidemment difficiles. On parle des conditions d'avant-match. On ne parle pas des conditions du match. Amos, pardon. Coach, we want Brahimi to speak in English. Yes. So for the Gambian press, because you lost your voice. We have Algerian, please. Continue. Where is translate? If you speak, I can translate. Okay. Our interest is the Gambian press. The Gambian press, yeah. But let him finish. Another question. Wait. C'est bon. C'est bon, it's right. Allez, s'il vous plaît, sur ma question, sa réaction après le match, parce que là, on a l'impression que ça a été coupé, c'est pas... Oui. Sa réaction après le match, s'il vous plaît. Monsieur, vous avez posé une question, il vous répond. Il est venu avec l'intention de gagner les 3 points du match. On n'est pas complètement satisfait du résultat. Mais l'attitude des joueurs, elle a été parfaite.
avec toutes les conditions, surtout avant match, qui régnaient autour du stade et tout. Donc, et les conditions de jeu qui ne facilitaient pas. Avec ses qualités, avec son... Et on a trouvé une équipe de Gambie qui jouait avec ses qualités. Et on n'a pas trouvé plus de la faille, on aurait pu... On n'a pas trouvé plus de failles pour marquer d'autres buts. Voilà. Mais on est quand même satisfait. إذن إفريقيا وفيها بتقاليدها والفوضى حضر حتى في ندوة صحفية. بالماضي فقد صوته من كثرة حديثه مع اللاعبين وتوجيه نصائح ومن على خط التماس. قال انه لي كونديسيون جو ما كانوش حاضرين يعني في اللقاء. ما هو تعليقك ناصر؟ كونديسيون جو يهضر على في البدايه بين الجمهور والاخر ومن بعد يعني لا كاف ابري لا ديسيزيون وين جاو يعني دي سيكوريتي جاو بور جوستومون اونتوري الاخر. يعني صح الحوايج هادو بون نشوفوهم غير في افريقيا لكن يفو سادابتي لهاد الحوايج باسكو سا اكزيست دوبوي قبلنا كاع كنا نلعبوا قبلنا سا اكزيستي هاد المشاكل. اللاعب لازم يسادابت والمسؤول كي يكون رايح يلعب في افريقيا يكسبليك يدير يكسبليك وجوار لي كونديسيون كيش راح يصراو هاو باش الجوار يكون محضر. سي مالورو de voir ce qui s'est l'akhor mais sur le terrain, après le coup d'envoi, il n'y avait rien du tout. Il n'y avait que le football qui pouvait se jouer entre les deux nations. فعلا ناصر. نستمع أيضا لدينا تصريح اللاعب ياسين إبراهيمي في الندوة الصحفية. Dans ce point, arraché dans des conditions, il faut dire, pénibles. Non, c'est sûr que les conditions étaient très compliquées, que ce soit avant le match ou surtout sur le terrain. Le terrain était quasiment impraticable. Voilà, les conditions étaient très très difficiles, ça, on le savait. Maintenant, on ne va pas se plaindre, on n'est pas là pour se plaindre. C'est vrai qu'on est venu, comme le coach l'a dit, pour gagner, pour prendre les 3 points. Donc on est un petit peu déçus. Et la seule satisfaction, une très très grosse satisfaction, c'est la solidarité qu'on a eue aujourd'hui. Et le fait que, voilà, que tout le monde a répondu présent comme des hommes. On a reçu un but vraiment dans un bon moment, c'est vraiment en début de deuxième partie. Malheureusement, on a quelque chose après. Est-ce que c'est ce genre d'inattention qu'il faudra corriger justement avec ce groupe pour se naître aujourd'hui? Non, c'est sûr que les matchs comme ça, dans des conditions très très compliquées, se jouent sur des détails. C'est vrai qu'on a eu la chance de pouvoir marquer, ce qui n'était pas facile. On a pu le voir, il y a eu très très peu d'occasions. Et c'est vrai que prendre un but 30 secondes après, c'est sûr que c'est des petites erreurs d'inattention. Mais voilà, aujourd'hui en tout cas, je suis vraiment fier de faire partie de ce groupe parce que voilà, aujourd'hui on a vu qu'on était solidaires. Et Inch'Allah, à l'avenir, je pense que toutes ces erreurs, on va les effacer et on va continuer à progresser. À l'extérieur depuis longtemps, depuis l'arrivée de nouveau président, ça fait du bien quand même. Ouais, ça fait du bien, mais c'est pas une pleine satisfaction parce qu'on était venu ici pour gagner. Mais Inch'Allah, on reste positif et je pense qu'après des matchs comme ça, on va grandir. استمعنا إلى تصريح ياسين إبراهيمي لاعب بورتو البرتغالي. قال أنه